E get something wey I wan tell una, and make una reason with me. I no dey drag Sophia, but reader, her action and the things wey she dey do, na im make people dey suspect that girl. First of all, I come across a video yesterday. Dem talk say Sophia and her pikin dey Nigeria. Then Davido sister, e come dey travel from US to come Nigeria to come see am for a family meeting, make dem talk about the daughter, and she knows that Sharon is coming. But at that particular time, she come buy ticket, leave the country for the day wey the girl dey come. She come comot. Now, some people come dey quarrel say why Sophia go accept the meeting from Sharon, which is Davido sister, to allow her to buy ticket from US dey come Nigeria to come see am, the pikin. And that particular day, as that one dey land, na im she dey board comot go US. People come dey drag am say, why will she do that? Like, that is not nice. Why some people dey say it's very good because she's not their wife. Dem no get right to control her. After all, dem no marry am. She's just a side chick or a baby mama, as una call am. So why Sophia go wait for Sharon? My people, for those of una wey dey support am, you are wrong. Now, una still dey cause all this trouble. And if this matter continue like this, it's going to be too gini, it's going to be too strong for Sophia or for Chioma and Davido. And I go tell you why. But before we go enter, I greet and I salute all of you according to your time and location. Please subscribe if you never subscribe. Put on your notification bell. Leave your comment for the comment section. Please follow me, share this video. Thumbs up, guys. I say thank you, I appreciate all of you now. If you dey watch me on Facebook, press the button that said follow, share, comment, and like as well. From TikTok, please press the button that said follow, share, comment, and like. Thumbs up, guys. I beg, try to put your comment for the comment section. Tell me what you think about this video. Because if this saga continue like this, one person fit end up buying each other. The reason why I dey talk am, Sophia is still very, very bitter. And if you keep on encouraging her to dey do this kind of a thing, this battle and this fight will never end. Then, secondly, she herself, e no go fit look for her own life or her own husband because she's busy going from one juju to juju, allegedly trying to do something to Chioma and Davido marriage or to their twins. Because I hear say dem say Adeleke family dey warn am towards the twins body. Abeg, we no want history to repeat theirself. We know wetin happen before. And for social media, everything wey I dey hear and all corner, dem dey blame baby mamas for the kpaing of Ifeanyi, Davido's son. And that is not fair. Before people dey drag baby mamas, dey call one particular person name, that person must have said something or do something wey dem see before dem begin drag am. Now, the gbas gbos and the dragging has continued again. It's not stopping. Why? I don't know. My people, wahala dey o. There is big trouble. Sophia, Davido baby mama, if she want to get husband to herself today, she go get am. She will. But because of jealousy and heaviness wey she get towards Davido and Chioma, her time wey she dey put, or her far, or wherever the person wey dey promise her say Davido must be your own one day. Don't worry. Sophia, make I give you your personal advice. Stop listening to those people. Those people wey dey push you for wetin you no wan do so. Stop listening to them. Because more you are listening to these people, more gbas gbos dey dey, and more wahala dey dey for ground. I know why I dey talk am o. Because this kind thing now, e go end up a woman. E time go come pass. Woman time dey pass. Sit down for there. Dey let one person deceive you, say you fine, you slim. You fine, you slim, you be model. Your age na your age. If you be 50, you be 50. That one no still change as you no be 50. If you be 60, you are 60. No matter how you fine, slim, age, warm. Because of Davido, you refuse to born follow pikin. Because of Chioma, you refuse to marry. Dem say, according to wetin you, any street or any man wey come, dem say, Davido, Sophia, e go refuse. E no go accept. E no go take. Because one person out there wey think say dey do something for una, dey tell am say, Davido must be your own. You cannot marry Chioma. He's going to leave Chioma for you. He did not love Chioma. Say na you he love. Now, the information wey we dey hear, and I don first talk am before. Dem say Davido and Chioma, dem dey get an attack, allegedly, according to the information wey reach our hand on the media. And person wey dey suspect, the person wey dey think say na him dey do this gbas gbos, na Davido baby mama, this same lady, na him dem dey suspect. So now, according to the information we hear, dem say the family now, dem don stand up against this woman. Dem come dey cast and ban this girl for coming close to their place. Dem come even dey warn am about the twins. Make anything no happen to the twins. Ah, ah. Now, sir, this fight don reach like this. Look, if a woman wants a man, she will do anything to get that man. No. Listen, I go talk am once again. If a woman need a man, she go do anything to get that man. Wey I mean anything, anything. She go go to any length, including crying the other girl wey dey follow am dagger. I don see so many times like that. So all these fights, all this battle, e got to stop. If not, somebody is going to wound. The Adeleke, they are no longer comfortable with Sophia, Davido baby mama. Because her constant complaining, nagging, she's never satisfied, nothing dey full her eye, she want more, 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 more. Now, ask yourself. The other day, I hear say she dey pay Amada so that Amada go follow her fight Chioma. Is not all those things necessarily? What are you fighting Chioma for? First of all, don't forget the relationship you have with Davido. According to wetin we hear, make I dey put am like that. Una no dated. Una no be girlfriend and boyfriend. Wetin happen? Dem say na one night stand. Na be the thing wey happen only once. The next month, you see, you don get belle, and na only you one. And true true, thank God, they did DNA. Of course, na Davido get the pikin. It's okay. The boy say he no love you. He no fit marry you. And don't forget, when these things dey happen, you are full grown-up woman. You were 26 or 27. While this boy you are talking about was 19. So you have more sense, more matured than him. If some people even dey talk rumor say na you even force am do the thing. But still yet, it's fine. All those things has passed. Let it go. So wetin come be all this gbas gbos? I don tell una. I say this US wey e go so, na trouble na e carry go there. E no go snap any picture. Because the thing wey dem give am, make I no dey put name, the thing wey dem carry give am, e go use am with Davido. E no go see chance take use am. And if e no see chance use am, e no go gree make Davido see the pikin. What is all this gbas gbos? Stop encouraging this woman. Beg her to move on with her life. All this juju up and down, seeing Afa, going to pastor, doing all these things, gbas gbos, it's necessarily. It's not. So my people, this fight within Chioma, Davido, no be here. It's not going to end anytime soon. Make I no lie una. If you think it's going to end anytime soon, you lie. It's not ending now, today or tomorrow. The gbas gbos is going to continue if Sophia continue doing like this, because now Chioma sister don dey get involved with this matter. Chioma family don get involved with her. Okay, let's assume now. As Sophia dey drag Chioma and Davido. If Chioma come get one bad person for her family, wey still dey do juju, then I go begin do juju against Sophia and the pikin. Then if Sophia people go start to dey do against Chioma, okay, tell me how this family go take unite, how this family go take grow, how this family. But if Sophia accepted with her mind, say, okay, Davido is gone, he's no longer mine. Any day when he accepts, any day when he take am, any day when he believe am, you go see am. Everything go fine. But if you keep on this hate, this fight, she herself will not move forward. And as she dey lose, you dey spoil the relationship wey your pikin get with the papa, because your pikin grow up with gbas gbos. You and the papa right from time. This guy refused to marry you. You did everything by your power. Nothing wey you no do. They say nowhere you no waka. You no catch am. The only catch wey dey catch am when you talk, he promise say na your kpeku sweet pass. He dey come dey hide kelewa you. Even when you don marry, even when you get wife, he dey send you message. Yes, you said all those things, and we heard it, which is okay. But I want to use this opportunity and this video to beg people wey still dey drag Davido because of Sophia, or drag Chioma because of Sophia. Na una dey cause this fight o. As me and una dey talk so, they say the battle and the fight is not small thing. Even they are trying to protect the twins against her. Prayer every day. All eyes is on the twins. People want to do this, people want to do that on them. Why? I saw Sophia followers. I go put the screenshot there. They were praying that wetin happen to, oh my God, some people are so mean. They say since wey Chioma born twins, body come dey catch am. Make history no go repeat itself. She no dey sit down for house. She dey follow husband up and down. Say she dey follow am because of Sophia. Him think say Sophia go come get belle for am. Come. Una say Chioma no dey get time for your husband. Na make her dey carry women. Chioma don dey follow the man. Una still dey talk say na him make am dey, he no wan make him husband meet Sophia. Which one una wan make Chioma do? He follow husband, problem. He sit down for house, problem. Which one una wan make she do? Na because of Sophia. Na because of Davido. Na because of that person. Na because of this person. The person you should advise here strongly, wey you go get am hot in future, is Sophia. If na me be Chioma sef, I for don get another belle, follow am. Born the children once and rest. So that all these baby mama, all the old girls wey wan pack come, make dem for rest and see say Davido don get children. The real children of his children wey dey for house. My people, wahala dey o. There is big trouble in paradise. Dem say who no go no know, only the person wey go, na him know. And na that person go tell us how far. So all this fight, juju, family battle, e no go end here. If you see curse wey somebody dey curse Davido sister yesterday, all because of he complain about Sophia. Una no know Sophia. You people don't know her. She's bitter. She's angry. And the woman that is bitter and angry can do anything. And Chioma dey hear am hot for body. No be everything person dey talk for social media. That woman dey drag Chioma like say tomorrow no dey. E dey give Chioma woto woto. Chioma sef dey feel am spiritually, physically. E dey America now, e dey dig Chioma. Chioma is her worst enemy and problem because he says Chioma snatch her husband away from her. Say the rest baby mama cannot contest with her. He know say Davido no get time for those remaining two baby mama, Amada and Anita, that she knows. Say the real person wey Davido supposed to marry na she. Na because of Chioma, na him lose this marriage and he go frustrate Chioma for marrying Davido. If na you woman tell that one face to face, how you go feel? If you see the way Sophia dey curse Israel, if you see the way they drag Israel, you see Israel is jealous about Davido because Israel could not make money the way Davido make money. I want tell una something for those of una wey dey Nigeria, una no know. If na Sophia, na him Davido marry, nobody for chop Davido shishi. You saw somebody shout, "He's generous. He sent me 5 million. He sent me 2 million. He sent me 1 million. He's very generous." Nobody for touch her. Even all those things there for don pursue all of them since. She for don pursue all of them comot for there since. Let's be honest. Please share this video, guys. Love and like it. The woto woto just begin. The gbas gbos just dey start within Adeleke and the Momodu family. And na Sophia be the, na e go fit stop this battle. Instead of una to dey push Sophia to fight, pray for her to get her own husband. Because when she get her own husband, all this will stop. But if you never get a man in her life, these things will not stop. So share and try to leave your comment for comment section. I'll see you guys in my next video. Thank you and God bless everybody.